Сағынзар, аарлығ харғыстар. Мин сірерзер Хакасиядағы чайаачылар туразы паза чайаачылар пірігізі алып килгеннер. Минің адым Татьяна Владимировна. Чайаачылар туразында методист полып тоғынчам. Пастап хайдағ тоғысты апарчабыс, чоохтап пирем. Чайаачылар туразы ікі ӧӧн пӧгін тудысча. Хакас Республиканың чайаачыларының кибелістерін, чоохтарын, ойыннарын кинде тимнеп сығарча. Паза чиит чайаачыларға фестивальлар, мастер-класстар, семинарлар иртірілче. Пӱӱл пістің пастағы февральдаң сығара 31 майға читіре чиит чайаачыларға «Радуга талантов» тіп марығ иртірілче. Мин пирем сірерге мында положение, положение хоостыра, мында прай пазылығ. Наверное, ӱгренчелер, я? Хайди тоғыстар тимнирге кирек. Олғаннарны паза чиит улустарны прайзын пу марығда араласарға хығырчабыс. Ирткен чылда чайаачылар туразы алты кинде паза «Ин сай» журнал чарыхха сығарғаннар. Прай кинделер Хакас Республиканың культура министерствозының полызиинаң чарыхха сыхчалар. Сірерге піс «Ин сай» журнал, чечек палаларға таптырғастар, паза Моисей Баиновтың чыындызын танызарға ағылғабыс. «Ин сай» Хакас Республиканың чайаачыларының журналы. Ол 2008 чылдаң сығара сығарылча. Аның ӧӧн редакторы чайаачы, тілбесчі, ойыннар пасчатхан кізі, РСФСР-ның паза Хакас Республиканың саблығ культура тоғынҷызы Валентина Гавриловна Шулбаева. 2017 чылдағы «Ин сай» журналның ӧӧн пӧгінін Валентина Гавриловна чарыт пирер. Валентина Гавриловна, сірерге сӧс пирче. Ам хакас тілінең чоохтазар, пілчеткен поларзар, я, хакас тілін. Пістің тілібіс чіт парир, пірее чирде ползабыс, пісті сурынчалар, орыс тілінең чоохтаныңар. А ноға піске орыс тілінең чоохтанарға кирек? Пістің позыбыстың уғаа сіліг тілібіс пар нооза. Сынап піс чоохтаспазабыс, тілібіс чіте парар. Аннаңар, аха, аннаңар хайди даа піске пос ла тілінең чоохтазарға кирек. Сірер мының алнында даа пілчеткен поларзар, пістің Хакас чирінде сыхча журнал «Ин сай». Ол орыс тілінең полза «Енисей» поларға кирек. А «Ин сай», хай пірее учёныйлар тоғыр полчалар пу аттаң. Тіпчелер, хакас тілінең киим нооза, «Ин сай» киим адалча. А сірер аны, тіпче, «Ин сай» адапчазар. Пасха саринаң пу тӱрк тіллерде, я, «Ин сай», «Енисей», «Ин сай» тіп адалча. Пу албаларыбыс, хырғыстар, тігі саринаң пу пістің харындас пу чоннар, нименең, прайзы олар тіпчелер «Ин сай». А анаң пістің хай пірее кізілер киимнің орнынға идӧк чоохтапчалар «Ин сай». Аннаңар піс алыстырбинчабыс. А сыннаң чоохтаза, а пу кем, Галина Григорьевнаның чахии полған. Пастап ла журнал сығарчатханда, хайдағ аттаң сығарарға. Анаң ол чӧп пирген «Ин сай» пиріңер. А кем, Леонид Романович Кызласов, Игорь Леонидович, олар уғаа тоғырлар. Уғаа ла Игорь Леонидович мағаа пасхан, ноға, тіпче, пу журналды пос тілінең адабин, «Ин сай» тіп адап салғазар. А киим дее полған полза, тіпче, артых поларҷых. А сірернің кӧрізіңерге, анаң тоозылчатса чоохтирзар, сірер хайди сағынчазар, адын алыстырарға кирек пе пу журналдың, алай ба кирек чоғыл ба? А хай пірее учёныйлар идӧк чоохтапчалар, алыстырарға чарабас. «Ин сай», хай пірее пістің чонда Енисейді «Ин сай» тіп тіпчеткен парохтар. И пасха саринаң чағын поларға кирек піске пасха даа тӱрк чоннарынға, оларның тілінде пар даа, ноға піске адабасха пістің журналыбысты «Інес сай». Ам хайдағ пу, олғаннар, писательлернің журналы. Мында прай писательлер чылда хайдағ наа тоғыстар ит салғаннар, прай мында сыхча. Ағаа хоза пу пістің нименің, пар нименің чайаачылар, пар учёныйлар, пар саблығ нимелер, артисттер. Прай оларның ӱлӱкӱннері, тоғлах частары пу журналда таныхталча. А иң не пурун ӧӧн орын пу журналда пирілче писательлерге. Писательлернің, сірер мында кӧріп аларзар писательлернің наа тоғыстарын. А пу журналда итсе сығарарға сала аар-арах полған пу журналда. Піс сығар салғабыс, пастыхтар алыс парғаннар. Пӱӱл хайдағ чыл пістің полча, чоохтаңар даа, хайдағ чыл, президенттің чахиинаң хайдағ чыл пӱӱл полча, нименің, ирткен 17 чыл чізе хайдағ чыл полған. И, во, во, орта чоохтапчазар, экология чылы полған. А пу министрлер, пастыхтар, піс прай алып алғабыс, нимен, чоохтазығ оларның иргілерінең. Анаң журнал сығарылчатханда пастыхтар алыс парғаннар. Анаң ары ікінҷізін пазарға киліскен пістің авторларға. Вот, иди нименің, Соколовты пирчебіс наа министр экологияның. А мин сағынчам, олғаннар, сірер хайди дее хығырыңар пу журналды, нименің, «Інес сай» журналды. Экология, мин сағынчам, пӱӱнгі кӱнде иң не аарлығ сурығ, иң не кирек сурығ. Сынап таа чирібіс уғаа пӱт хал парған. Пу нименің, пу статьяда, Соколовтың статьязында пазылча, ниме ит саларға кирек пістің чирде, Хакасияда, чирібісті ал халарға. Прай пӱт халча нооза, похсахты прай нимече. Сірернің Асхыста даа піди кӧрзең, Асхыстың хыринда, ырах ниместе прай похсахтар анда-мында ла тӧкіл парғаннар. Анзы тізең, чир-суғды ардатча уғаа, пістің хазибіске уғаа харығ полча. Анаң ары, нименің, сірерге дее кӱрезерге кирек чир-чайаан ал халарға. Чирібіс арығ ползын. Ам сірер телевизор кӧрчеткен поларзар, газета хығырчатхан поларзар. Илееде чирлерде помыстар итчелер, помыстар, арығлапчалар чирлерін. Вот ӱр ниместе ле Новгородта прай студенттер, олғаннар, прайзы сыхтырлар, нинҷе-нинҷе арығлап салғаннар, Саратовта пасчалар. Иркутскайда пістің пір арығлаптырлар. А пістің дее Ағбандағы студенттер ХГУ-ның идӧк арығлааннар. Прай похсахты чыып тастағлааннар. Мин сағынчам, Асхыста идӧк сірернің андағ тоғыс апарылғанох полар. Анзын піс пілбинчебіс, но мин сағынчам, апарған полар. Пу журналда, нименің, сірер танызарзар пістің иргі кибелісчілерібістеңер. 80 час тол парды Моисей Романович Баиновха. Моисей Романович Баинов, піс, хакастар, тузында паалап пілбинчебіс позыбыстың илбек кізілерін. Мин сағынчам, Моисей Романович тіріг полғанда, тың на піс аның кибелістерін хығырбаабыс, тың на ағаа тың хайығ салбаанох поларбыс, мин иди сағынчам. Ам ол чоғыл. А ам учёныйлар, критиктер, чайаачылар, кибеліс пасчатхан ус кізілер, сӧс устары, прайзы таныхтапчалар. Ол піске олох Пушкин осхас полған, илбек сӧс ниме полған, пілігҷізі полған, хайдар ӧттіг пасчаң полған. Аны ол чіли пӱӱнгі кӱнде хакас поэттерінің пасчатхан кізі асхынах полар, мин сағынчам. Но минің тузымда поэттер, пілігҷілер, чоохтирлар, критиктер, ол нимелердеңер, кибелісчілердеңер, ниме олар хайдағ хозым ит салғаннар хакас литературазына. Идӧк 80 чазын толдыр салды, 85 чазын толдыр салды, чоохтирға кирек, Майтакова. Ну, Майтакова ол Таштып чирінең сыххан па, ниме, кибелісчі. Ол даа илееде нимелер паслап салған. Аннаңар, мин сағынчам, школада сірер аны ӱгренген поларзар, пілче поларзар анда. А пӱӱнгі кӱннің поэттерінең алза, сірер аны пілче поларзар, Валентина Кирилловна Татарова. Аннаңар ам уғаа кӧп пасчалар, газетада пасчалар, кичее алнында кӱні газетада пасханнар, ол пол парған чыл поэті, чыл поэті, ікінҷі чылы чыл поэті пол парған. А чыл поэті хайди пол парған? Ол пу пілігҷілернің, критиктернің, литературоведтернің сағыстарынаң ол иң не артых поэтке саналчатхан кізі полча. Иң не артых и кӧп пасчатхан, чахсы пасчатхан поэт полча. Валентина Кирилловна пӱӱл чыл поэті. Аның кибелістерін мында хығырып аларзар. А сірер паза прозаиктерні хығырчатхан поларзар. Анатолий Султреков, сірер аны пілче поларзар. Ол прай хакас саблығ кізілердеңер, хакас ла нимес, орыс та, хакас чирінің прай саблығ кізілерінеңер пасча ол. Чоохтирға кирек, олаңай ла очерктер нимес, а хоос очерктер аның. Орыстар тіпчелер художественно-публицистический, андағ нимелер ол пасча. Хайдар хынығ, мында ол пасча, идӧк пістің илбек спортсменнеңер пасча. Хығырып аларзар идӧк, хынығ полар сірерге. А ол пастағызына пістің тадарларның Олимпийский ойында утып алған нименің, аннаңар, мин сағынчам, сірерге уғаа, спортсменнер кӧп сірернің, хынып аны, мин сағынчам, хығырарзар. Ол аның книга сых парған, а піс мында аның кизек пирчебіс. Чахсы пазыл парған произведение, ноға таныстырбасха. Идӧк пу нименең сірер пілче поларзар, пістің чирде чуртапча уғаа политик, улуғ политик, аны писатель дее тирге чарир, книгалар илееде ол сығарча, нименең, Владислав Михайлович Торосов. Владислав Михайлович пас салған позының ирткен чолынаңар книга пас салған, ирткен. А пу піди книганы хығырзаң, олаңай ла очерк нимес, ол хоос арах пасча, уғаа хынығ пасча. И аның прай пу сӧбірезінең чуртазында, Владислав Михайловичтің аар чыллары, хайдағ ол аар, ниме, чол ирткен, чуртас чолын ирткен. И мин сағынчам, ол хайдағ нименең андох аның хылии кӧрін парча. Пу журналда сыххан кизекте дее кӧрін парча. Хайди ол кічігдең сығара, чииттең сығара, хайдар алнынзар ла парарға кӱстенген. Уғаа кӱстенҷік полған, пазымнығ полған, нименең чахсы ла ниме идерге харасчаң. Аннаңар пӱӱнгі дее кӱнде ол, мин сағынчам, Владислав Михайлович осхас пістің политик хакастарның чоғыл даа. Анҷа кӧп ниме ит салған ол. Прай пу, амға теер ол улуғлар чӧбінің кнезі полған нооза. Ам кӧмес хазии хомай полча. Аннаңар ам аның орнына Пётр Иванович Воронин полча. Аны таап салғаннар. Аның алнында полған Владислав Михайлович Торосов полған. Пу журналда сірер пістің иң не хынҷаң писательлерібісті, мин чоохтаам, иң не хынчатхан артистерібістеңер хығырып аларзар. А пістің Клавдия Семёновна Чаркованы, аны пілчезер полғаннар. Пілчең поларзар, я, пілчеткен поларзар. Клавдия Семёновнаға 100 час тол парды. Аның идӧк сомын мында кӧрерзер, и ниме, аннаңар артисттер постарынаңар пасчалар. А мин сағынчам, артисттеңер артист ох пас полар. Олар хада тоғынчалар, пілчелер, паалап пілчелер, кӧрчелер, хайди ол тоғынча. Аннаңар пу артисттер пос-постарынаңар пу журналда пасчалар. Клавдия Семёновнадаңар, мында Светлана Семёновна Чаптыкова. А Светлана Семёновна Чаптыкова позы даа чон артизі нооза. А ол Россияның саблығ артизі. И чон артиз ол полча, ниме, Чаптыкова. Вот ол пасча нименің. Сірер идӧк уғаа хынчазар Тодиковаға, Анастасия Ивановна Тодиковаға. Ағаа идӧк 95 час тол парған. Нименің, мында хығырып аларзар, хайдағ ол ойыннарны ойнаан, хайдағ аар чол ирткен. Пістің прай даа хоосчыларыбыс, писательлерібіс, артистерібіс чуртаста уғаа аар чол ирткеннер. Мының алнында даа аар чуртас полған нооза. Ол аар чуртаста тобырып, чуртаста олар илбек чидіглерге читкеннер. Прай пу журналда піс олардың чуртазын чарыдып пасчабыс. Хайдағ полған, писательлердің хайдағ хозым ит салғаннар хакас литературазына, политик полза, хайдағ олаңай чуртасха олар улуғ хозым ит салғаннар хакастардың чуртазынға. Алай ба артисттер полза, театр искусствозына хайдағ ол улуғ хозым ит салған. Ам нименің, мин сағам на чоохтаам, Тодикова Анастасия Ивановна хайдағ хайхастығ артистка полған ол. Сынында, ол мының, мин анда даа кічіҷек полғам, ол килзе, аалда тылас парыбысчаң, Тодикова килген, Тодикова. Вот андағ ол саблығ полған. Аны кӧр салзох, хайдар чоохтазарың килҷең, изеннезерің килҷең аның, андағ чарых, илбек кізі полған Анастасия Ивановна Тодикова. Паза чоохтирға кирек, сағам наа даа артисттер кӧдірілчелер, а пӱӱнгі артисттер. Кирилл Султреков чон артизі пол парған. Пу журналда піс аннаңар идӧк пасчабыс, Кириллдеңер, аның чуртас чолынаңар. Ағаа 17 чылда чон артизі тіп пиргеннер. Сірер аны пілчезер, Кирилл Султрековты, ол чиит кізі. Чиит тее полза, пӱӱнгі кӱнде ол чон артизі пол парған. Аннаңар идӧк хығырып аларзар. Паза пістің арабыста, чайаачылар аразында, писатель аразында пӱӱл наа аттар сыхлапча. Наа поэттер, наа прозаиктер сыхлапчалар. Ниме, Соломачева, Надежда Соломачева. Мында сірер аның чооғын хығырып аларзар, адалча ол Петька. Уғаа хайхастығ автор. Пу ла кӱннерде піс аның пьесазын хығырғабыс. Пьеса уғаа кӱстіг пьеса полған. Чӧп пиргебіс ол пьесаны театрға турғызарға. Мин сағынчам, ол Читіген театрда турғызылар аның. А ойыны адалча «Хайхастығ пызоо». «Хайхастығ пызоо» адалча. А пу журналда парча Надежданың «Петька» тіп чооғы, уғаа хынығ чоох, нименің. Паза пу журналда парча Татарованың чайаачызынаңар, Нина Семёновна, пістің критик, чиит, хайдар, нименің, чиит тее полза, уғаа саблығ, пістің критикабыс, литературовед, ол сірерге аннаңар чоохтап пирер, ідӧк уғаа чахсы пазыл парған материал чоохтир кирек Татарованың, нименің, кибелістерінеңер. И мындох сірер кӧріп аларзар, пістің хоосчылар, иң не саблығ хоосчыларның піс пирчебіс, кӧрчезер, хоосчылар. Мында нименің, Ачитаев. Уғаа хайхастығ хоосчы полған ол. Ағастаң киртіп нимечең полған. Пу омалар, образтар чайап салҷаң. Хайдар Илбек, ну, уғаа пістің таланнығ кізілерібіс чуртастаң ирте парыбысчалар. Ачитаев пӱӱнгі кӱнде, Николай Ачитаев тіріг нимес. А пазы, нименің, мында кӧрчезер, нименің, Чиит Доможаковты, Чиит Доможаковты, вот мына, ідӧк уғаа ниме, таланнығ полған хоосчы, ідӧк ирте парыбысхан чуртастаң, нименің, мында ол ӱгретчізінең хада одырча. Нименің, Капелько Владимир Феофанович, итсе, пазылча аннаң ары, Капелькодаң ары. Но ол Капелько, и, нименің, пу чазынға Хакас чирінде чуртаан, аннаң ары хоостапча пістің чирдеңер, пістің кізілердеңер хоостапча, мында кӧріп аларзар ідӧк чахсы. А пазы мында Фёдор Ефимович Пронских. Ол нименің мындох полған, амны Хакасиядаң пылтыр ла парыбысхан, нименің, мында сыбыра мында полған, ідӧк пістің чирді хайдар саблап салған, пістің тағларны, пістің чазыларны хоостаан, и, нименің, пістің Хакас чирін сабландыр салған чоохтирға кирек. Ол Россияның саблығ хоосчызы полған. Ана, вот, аның тоғыстарын. Ам кӧрчезер, хакас ипчі одырча мында. Елизавета Григорьевна Чаптыкова. Олаңай пу мындағ хоостапчатхан кізілерді, а ол позы піди чіптең хоостапча. Исті, алай пірее ниме хоостап. Андағ кізілерді, ниме, албинчалар хоосчылар нимезінге, членінге. А аны алып алғаннар, ол Россияның хоосчылар пірігізінің члені полча. Андағ саблығох, аннаңар алып алғаннар, таланы ӱчӱн алып алғаннар. Уғаа хайхастығ. Піс пірее чирдең пірее кізі килзе, аалҷы килзе, андар ла парчабыс. Елизавета Григорьевна пірее ниме хоостап пирдік. Ол нанҷыхтар хоостапча, алай ба сумкачах хоостапча, алай ба пу хакас кӧгенектерінге, ирте кізілердің кӧгенектерінге прай хоостарды ол салча. Хайхастығ хоосчы уғаа. И аның, чоохтирға кирек, прай странаға, прай странаға ла нимес, Россияға нимес, прай чир-чалбахха тарап парған аның тоғыстары. Аның тоғыстары Францияда, Германияда, Австралияда, Америкада, прай чирде тоғазарға чарир Елизавета Григорьевнаның тоғыстарын. И а мында олардың тоғыстары пирілче, и хысхаҷахти, хысхаҷахти кемдір ол, хайда тӧреен, хайда ниме иткен. Аннаңар мин сағынчам, сірер пу журналды хайди дее, ниме, тоғасса, алай садып алып, или сірердің библиотекада пар полар, хығырыңар. Пістің пу журналда чоғыл, піс хаҷан даа кӱстенчебіс пу журналды пирерге хакас чонның кибірлерінеңер. Кибірлерінеңер. Лариса Ильинична Чебодаева, профессор, ХГУ-ның профессоры, ол пазадыр. А пу журналда ол сыхпин парған, ам килчеткен журналда аның материалы пазох сығар. Аннаңар Пу, мин сағынчам, пу журналды алып хығырзаңар, кӧп наа ниме позыңарға азып аларзар. Ну, алғыстапчам сірерні, хығырыңар, и піліңер, хайдағ ниме полча Хакас чирінде, кемнің ӱлӱкӱні полча, кемнің тоғылах чазы полча, хайдағ пістің писательлер саблығ пар, хоосчылар пар. Прай пу журналда сірерге пілдістіг пол парар. Алғыстапчам сірерні, толғаннар, алғыс сірерге.